Info penyeberangan kapal feri di Sulawesi yang kalian harus tahu karena ini nggak ada di internet, cuman tahu dari Akamsi. Jadi ada penyeberangan dari Morowali Utara ke Kolonedale. Ini untuk menghemat waktu kalau kalian dari Luwuk, dari arah Luwuk dan Pagimana ke arah Sulawesi Tenggara ataupun Sulawesi Selatan. Nanti dia akan mendarat di Kolonedale. Kalian bisa cari di Google Map ya, semua posisinya itu biar gampang jelasinnya. Nah itu ada setiap hari sekitar jam 2 siang, tapi kalian harus beli langsung on the spot di Pelabuhan Sliti namanya. Itu dibuka dari sekitar jam setengah 12-an atau jam 12 WITA atau waktu Indonesia Tengah sampai nanti habis. Nah itu dia akan berangkat dari jam 2 siang sampai sekitar mungkin jam 5 atau jam 6 sore sampai di Kolonedale. Harganya sekitar 83.000 buat pengendara dan motornya dan 55.000 buat boncengernya untuk kelas ekonomi. Gitu teman-teman, let's go!